Zoo nkauj tas zog na, tus hluas nkauj no hluas nkauj Hmoob Xyooj na. Zoo tes zoo taw, dawb mos nyoos nej qhov nej pom no. Pheej yig raws tus hluas nkauj ntxim hlub na. Ntxim hlub tshaj plaws, yog luag no mas mob sib tsheej zag rau xwb, pom tus twg ces yeej sib ntsws ces quaj dhev. Tiag yog. Ces rau las Kaus Lim koj hab tsam tej, tsam ib pliag lawm. Tsam ib pliag lawv tuaj nrhiav tus neeg nyob hauv toob koj, pom tsis zoo li hauv koj. Thaij koj aib mas ntshe haj yam nkauj ntshai, ntshai, ntshai thiab ne, mas poob pliag. Tos Looj coj mus lwm qaib na hnub no na. Tos Looj yuav yom hnub no na. Yuav lawm. Rau qhov tias tuaj ntsib hluas nkauj zoo nkauj thiab ntxim hlub lawm. Ces hnub no kuv tus phooj ywg wb tuaj coj tus hluas nkauj no coj mus rau mus ua nws poj niam na. Coj tuaj deb kawg nkaus, tuaj sib puag nraum tsua ntab no ces yuav coj mus ua lub neej. Coj tuaj ua si zaum kawg uas kev ib txoj kev luag yuav tag mus thiab yuav tshwm txoj kev laus tuaj mus, tshwm txoj kev yuav muab poob siv tuaj ces yuav tsis tau mus ua si ntxiv lawm. Tag kis yawg yuav tsheej tug txiv tsev mus. Tau poj niam zoo nkauj ntxim hlub ces yeej noj tsis qab pw tsis tsaug no na. Tsoom phooj ywg, noj qab pw tsis tsaug, soj qab taug lw thiab. Nkawd yog ob tug neeg muaj chaw nroo no lawm, hnub yug me nyuam mas zoo nkauj zoo nraug xwb lauj. Cas los xij peem mas tag kis ces pab mas li ob hnub saum no hu plig yom. Tsis tau noog npawg koj lub zos nyob thaj twg no? Looj Xas nyob qhov vaj npab maij na. Peb hnub saum no ces tuaj koom na. Phooj ywg nyob deb nyob ze los sawv daws tuaj. Peb koom tus phooj ywg no tag tso lwm hnub yog tias muaj kaj no los kuv mam li yuav, yog mas tuaj koom kuv. Ces no thaij ceev twg no nej saib ntej. Tau poj niam loj, siab ntshua, ntxim tsis da dej, tau lawm tej ntxhais no. Tus no yog hluas nkauj Hmoob Tsig no, nyob Nab Khias yom. Yeej ntxim hlub kawg nkaus lawm. Yeej muab los ces tag nrho cov hluas nkauj pem ces hauv zos ces tau tus no, no tus lawv cav dua thiab yeej nrov dua yom. Txij no mus koj tau mas hlub na, hlub thiab yuav tsum puag pw tas li na, txhob cia ua nas qhuas noog ncig, txhob cia. Yeej ntxim hlub kawg nkaus li. Luag tej khub nraug luag tej sib hlub yuav sib yuav mas yeej sib khwm cuag no thiab tuaj muaj dab tsi no yeej tus hluas nkauj yeej khooj rawv nraug no na, kev sib hlub mas zoo no tsoom phooj ywg na. Leej twg tau paub kev sib hlub, kev sib nyiam, kev nkauj kev nraug, nkauj tso tshav nraug tso ntas, yog muaj huab yom. Txij hnub no mus sib tau lawm sib hlub, ob hnub saum no ces yuav thaij nkawd phum ngas hu plig na, khi tes na. Leej twg nyob ces tuaj, tuaj koom na tsoom phooj ywg na, ces xib no yuav poj niam lawm tiag tiag. Yuav hluas nkauj lawm tiag tiag na, tsis yuav poj niam na. Yuav hluas nkauj lawm tiag tiag. Tsis yog dag li tus nas dej Kaus Lim no los nws kuj yeej npaj siab los ntev lawm. Tus hluas nkauj no tu siab qhov nej nyob deb ces nej yuav txeeb tsis tau na, rau qhov tias yawg xub tham lawm. Xws li tias tus muam ntawm no nws kuj yog ib tug zoo nkauj thiab ntxim hlub kawg nkaus tab sis nws yog ib tug neeg nrov lawm ces nws yeej tsis kam nkag koob li. Nws yog tus neeg loj siab ntshua dawb paug mos nyoos. 1 mev 60. Ntxim hlub kawg nkaus. Yog tias leej twg tuaj ntsib thiab tuaj pom los yeej siab quaj laim, nws yeej tsis xav ua noj ua haus li ntag. Yeej raws ntsoov. Tiv tas nws phum ngas tom ntej no nws yog ib tug ntas las yuav tawm rau peb daim nam nkauj kev deb nraug ntev. Yuav los xab dees tsis ntev tom ntej no, qhov nws tig tig li no yog nws tseem ua plhu thiab tsis tas li ntawd los nws kuj tseem yog tus ntxhais nyuam qhuav hlob kiag ces nws yeej txaj muag tsawv na. Nej txhob twm xav, Nws yog ib tug neeg uas zoo nkauj lawm ces nws yeej nyob ze ntawm tej npoo tsuas lawm xwb. Txhob txwm xav txawm tias nws tsis tig ntsej tig muag los los nws ntsej muag yog ib ntsej muag nyiaj ntsej muag kub, tig los ces neeg yuav nyiam, ces yuav muaj neeg txeeb thiab. Nyuaj na. Zoo nkauj kawg nkaus. Hauv no xab tais Thaib tab sis saum no da Kaus Lim. Zoo nkauj kawg nkaus tab sis nws ib tug neeg me ntsis txaj muag, nws nrov ces nws txaj muag. Yog nws tig kiag ntsej muag los mas ntshe nej twg pom lawm ces yeej soj qab pw lw. Raws daim video no tuaj kom ti nkaus nws. Thiab tsis ntev ntej no yuav muab nws tus npawb xov tooj hu tsis tau tso no na. Nej yuav hu. Tus noob xaus koj tig los, koj yog ib tug neeg ntxim hlub dai plawv ua rau neeg ntiaj teb ntiaj tog quas pes, cav tsoom nrooj tuaj rau lub zos Tiaj Xyoob Qeeg, koj tseem ua plhug ko thiab mas. Tig los, tig los mas. Qhov no yog puag nraum tsuab ntab na. Tig los mas. Zoo nkauj tas zog tab sis nws me ntsis ua plhug. Dawb mos nyoos dawb paug. Rau cov khau Thaib tawm tshiab na. Tsis tas li ntawd los nws tseem muab kuv tuaj dej hla lawm thiab ntshe kuv yuav haus tsis qab li na. Nws tus neeg ua plhug, yog thaum twg nws tsis ua plhug lawm, ti ntsej loj siab na, me 60, loj siab tas siab. Pham Nphoob xwb. Luag tej tias zoo tes zoo taw Pham Nphoob, zoo cev nqaij daim tawv no mus. No tsis me na, tus no, yog qhov me mas tsis me os. Nra las Kaus Lim mas tsis tshua pub neeg saib na. Tshaj plaws ces yog txias. Zoo nkauj kawg. Tsis xav na.